Foar it fabryk fan Noppert wiene ferskate gadingmakkers. It ûnderdiel dêr't ûnder oare gevel en fliereleminten makke wurde hie in relatyf goede oarderportefeuille en wie dêrom foar oernamekandidaten it meast nijsgjirrich. Dochs heakken de measte partijen ôf omdat se de finansiering net rûn krije kinne. It is úteinlik bougroep Van Wijnen wurden, dy't ek op De Gerdyk sit. Ja, het is duidelijk dat de wrâld wat dat betreft heel moeilijk is voor de bouwwereld. Ik ha echt muoite dwaan moatten om dizze ferkeap tot stand te bringen. Yn it begjin wie it sa dat de bieding fier beneden it bedrach lei wat de bank hawwe woe. Dus ik ha wier flink ûnderhannelje moatten om dat noch omheech te krijen. Dat is ek slagge trouwens. Oant Noppert healwei april fallyt gie, wurken der 126 minsken. De kurator sjocht gjin kânsen op in trochstart fan de oare ûnderdielen fan it boukonsern. Ik hie hast 120 minsken yn totaal. Dus dêr bliuwt no op dit ogenblik konkreet wurkgelegenheid foar de begjinploech, sis mar. En dat sil dus útbouwe nei 25. Mar ja, we moatte toch each ha foar it feit dat der dan toch noch 90 minsken oerbliuwe. En dat is wol in tryste saak.